Et bonjour et bienvenue sur ce Let's Play Honkai Impact. La dernière fois, on avait fini le chapitre 2, avec toute l'histoire autour de l'école, les rêves de Kiana. Et je pense qu'il est temps d'avancer maintenant sur le chapitre 3. Mais montrer un petit peu ma progression sur le jeu en général. J'ai fait les missions, j'ai avancé un peu le manuel du novice, qui est là, et du coup j'ai débloqué l'armure Yamabuki de Bronya. Le jeu m'a demandé aussi de up ce personnage-là, son arme, ses stigmates et tout, donc je l'ai fait. Et j'ai pu jouer avec un peu et j'aime beaucoup son gameplay. Fantasme de Macaon, à Scellé. Plutôt cool. J'ai up un peu le trio de base, juste pour qu'on soit un petit peu plus fort durant le chapitre 3. Je pense que je vais continuer de jouer avec le trio de base pour le moment. Et puis je crois que c'est tout, hein. Mon niveau de capitaine qui continue à augmenter. Et puis voilà. Donc du coup on va passer au chapitre 3. Mais tiens, on a toute la liste des chapitres maintenant qui sont affichés. On avait que ces deux-là avant. Ok, bon. Alors, chapitre 3. Poème du vent. Et du coup c'est parti, hein. On va voir un peu la... Ah, il a l'air pas d'être très très long. Ok. Peut-être faire ça juste en un seul épisode. Let's go. Ah oui, du coup, je vais rechanger ma team, j'avais mis Scellé en tête. On va me mettre comme ça même d'ailleurs. Pour la tester dans d'autres missions. Ok, alors ce chapitre 3, qu'est-ce que ça va nous réserver? Tout est revenu à la normale à la fin des examens de niveau Valkyrie. De nouvelles missions ont été définies en fonction du message laissé par l'interface du Selen. Les Valkyries ont commencé la recherche des 4 gemmes. Les 4 gemmes qui sont les 4 clés du coup. La première destination est la Nouvelle-Zélande, sous la juridiction de la banque Chixal d'Océanie. La gemme du désir les y attend. Ok. On a 4 gemmes à trouver. Ok, là. On est arrivé en Nouvelle-Zélande, un point sur la mission. Bon, donc ouais, je voulais un petit rappel. On doit trouver 4 gemmes pour le Selen. Ils avaient plus parlé de clés dans le chapitre 1. Mais bon, j'imagine que c'est pareil, hein. Donc là, on cherche la gemme du désir. Très bien. Résultat de l'analyse du vaisseau. ニュージーランドで強烈な崩壊が発生した。今そっちはゾンビと崩壊獣だらけよ。オセアニア支部はほとんど壊滅状態で。La gemme du désir a également disparu. Okay, les dialogues passent tout seuls. Voilà est ramené là. Ok, d'accord. Vu que c'est déjà doublé, je redouble pas par-dessus de mon côté, hein. Je reparle pas par-dessus. C'est quoi la gemme du désir? 14年前、天命は3つの強力な崩壊エネルギーの結晶を手に入れた。そのうちの一つがデザイアジェム。3年前、天命は極秘の研究計画を実行し、その結晶を使って律者に匹敵する武装を開発しようとしていた。残念ながら研究は失敗し、それ以来デザイアジェムはオセアニア州で保管されていたわ。Donc, ils ont récupéré 3 gemmes, hein. Et pas 4 à l'époque. Eh bien, on va la chercher. Ah, c'est pas fini. Voici les résultats de l'analyse. À propos du Selen, du coup.
Ok. システムが全てフリーズ状態。単細武器が完全に起動した場合、およそ1日で北米大陸を廃墟にすることができるみたい。例えばハイペリオンに搭載されている崩壊炉 Ah, donc le Selen est assez puissant quand même. 380崩壊ワット。そして Avec un... モンライトスローンの崩壊炉の限界出力は Ok. 12000崩壊ワット。実に面白い。今の天命の研究では1500崩壊ワットが限界なのよ。今のところ強度が1500崩壊ワットを超える崩壊エネルギーは1種類だけ。 Ok, donc le Selen, c'est pas une blague, hein. Ça rigole pas. それって律者？その通り。長空市で観測された第三律者がハイペリオンを撃破した時放った一撃。その崩壊エネルギーは3200崩壊ワット。だからあの戦艦を完全に起動するには律者のエネルギーを必要とする。それも4人 Il よ。 faut 4 Archers pour activer le vaisseau. 夢の中の声も鍵が4本って言って Ah, donc ah, on faisait 4 clés du coup. Ok. ちゃうと一緒に Et bah... 安心します。 Le troisième Archer, en tout cas, on l'a avec nous là. 手段を選ばない。私の出番 Nice. 射撃開始。コイン体力補充完了。 Quelle histoire se précise du coup? Le chapitre 1, c'était un peu l'intro, avec la mise en place du Selen. Chapitre 2, デザイアジェムは l'école. 一体どこから来たものなんですか？ Le lore, ça continue. バルキリーの権限でもデータベースから関係するデータを見つけられませんでした。好奇心は猫を殺すっていうの？それでも知りたいの？もちろんです。可愛い部下たちが関わっているからには、たとえ学園長を脅迫してでも真相を知らねばなりません。 La gemme du désir. 仕方ないわね。教えてあげる。実は14年前のことよ。デザイアジェムを含む4つのジェムの起源は全て同じ。 4 pierres précieuses, y compris la gemme du désir, ont été créées à l'époque. 14年前ってまさか第二律者と関係が？ Il y a 14 ans. Donc, au second Etcher, l'Archer du néant, du coup, qui nous a parlé dans les rêves de Kiana. そうよ。14年前に第二律者がシベリア全体を虚数空間に巻き込んだ。その時作戦に参加した A 級バルキリーは5人ともそこで戦死したの。 S 級バルキリーのセシリアでさえも第二律者を倒せなかった。 Du coup, je regarde un peu mes notes. Durant la deuxième éruption de Hankei, qui s'est passée en 2000 en Sibérie, c'est là qu'il y a eu l'attaque de... Il y a eu les Archers du néant. Et là, on nous dit que c'était il y a 14 ans. Donc ça veut dire que là, les événements actuels, on est en 2014 là dans le jeu, pour le moment. Est-ce que c'est ça que ça veut dire? Si je me trompe pas dans les dates. しかし私たちは最終的に勝利しています。一体どうして第二律者を倒せたのですか？そしてデザイアジェムと一体どんな関係が？第二律者との戦いではわずか30分でセシリア以外が全滅した。本来は私も指揮官の身分を捨てセシリアと共に進退したかった。でも夫おじい様に止められた。 Ok. オットー大司教。そうよ。あの方はたとえ私が言っても何の役にも立たないと考えられていた。それで崩壊核分裂ミサイルで第二律者を Les missiles fissiles. Qu'est-ce que ça veut dire? 崩壊核分裂ミサイル。一発で戦車型崩壊銃を100体殲滅できるの？爆発した地区の汚染が深刻になる兵器です。ミサイルは第二律者に全く効かなかった。爆発する前に第二律者が全てのミサイルを虚数空間に転移させたの。セシリアはその一瞬の隙をつき自らを犠牲にして第二律者のコアを破壊した。 Donc Cecilia qui est la mère de Kiana. 4つのジェムになったの。
D'accord, c'est comme ça que sont nées les 4 pierres précieuses du coup, à partir デザイアジェムは de son noyau. 律者のコアの一部分だったのですね。 Noyau du second Archer. その通り。だけどジェムを回収 C'est noté. 事件が起きた。14年前、私の部隊が第二律者の亡骸を回収しに向かった時見つけたのが4つに砕けた律者のコアだった。それから奴らが現れた。我々より進んだ空中戦艦を持っていて、ネゲントロピーとその指導者である第一律者に出会ったの。その時が初めて。 Ah, anti-entropie. 彼らの目的も第二律者だ。 Alors, à la tête de l'anti-entropie, il y a le premier Archer. Ok, d'accord. Parce qu'on a entendu parler du second Archer, l'Archer du néant. Le troisième Archer, c'est dans le... C'est l'Archer qui est avec Mei. Et donc le premier est à la tête de l'anti-entropie. Ok, noté aussi. しかしデザイアジェムは天命が所有しています。なぜネゲントロピーは奪い去らなかったのですか？それもこれも夫おじい様の計略で、その時戦闘力をほぼ失っていた天命がネゲントロピーに勝てる可能性はなかった。しかしネゲントロピーは第二律者のコアが4つに分裂していたことを知らなかったの。それで事実と真相を隠しながら、私は第二律者の亡骸とジェムを一つだけ引き渡した。そして見つけたのはこれで全部だと嘘をついたの。 D'accord. Ok, on nous a droppé pas mal de lore là. 温泉に入りたいわ。観測装置に表示されているのはここね。 Alors nous, on est en pleine recherche de la gêne du désir. 見えないわね。まさか位置特定システムのエラーかしら。 Hop. ねえ姉様、待ってください。どうしたの、ブローネちゃん。東側50メートルに生命反応があるとセンサーに表示されています。東側？見えた。車椅子に座った女の子がいるわ。危ないから急いで助けないと。ここは譲れないわ。 Ok, la bagarre. Donc on a repéré quelqu'un. Très bien. 私の出番奪わないでよね。 On va aller voir qui c'est. 目標を発見したようね。目標？私たちのターゲットってデザイアチームでは？オセアニア支部からの情報によると、その子がデザイアジェム。 Cette fille est la gêne du désir. Très bien. 私はウェンディです。 Wendy. 説明させて。3年前にオセアニア支部で行われていた実験で、デザイアジェムがウェンディの足に移植されたわ。崩壊エネルギーの結晶を彼女の硬い骨と結合させることで、律者に匹敵するレベルの力を得られるのではと期待されていたわ。 Le pouvoir des Archers. Très bien. 言われるとウェンディちゃんに巨大な力があるみたいだけど、今の彼女には難しそうね。ウェンディは当時オセアニア支部で最も優れたバルキリーだった。この世界で4人目の S 級になれると期待されていたの。 Elle a l'air assez diminuée là du coup. 残念なことに彼女にもその力を制御できなかった。私の力不足でデザイアジェムを制御できなかっただけじゃなくて、そのせいで両足とも動かせなくなって。どうしてこんなことに。なんで取り出さないのよ。これのせいでウェンディちゃんは車椅子生活なんでしょ。デザイアジェムは極めて不安定だけど、ウェンディの体内では安定しているわ。 Donc ils font des bails assez sombres hein, dans la branche océanique. Hein. Ils font des expériences sur des Valkyries. 結晶を保存するためだけにウェンディちゃんの体を器にしてるってこと？やりすぎだわ。ここでこの件を言い争っても意味がないわ。今はウェンディをハイペリオンに連れて帰りな。帰るの？でも私は車椅子だし動きにくい。ブローニャはウェンディが足手まといだなんて思いません。重装ウサギ 19C 起動。これはロボット？一瞬で出てきたの？重装ウサギ 19C ウェンディを乗せてください。
これなら移動も楽です。飛び上がった。 Donc elle parle de son robot, Bronia, ça. すごい。ブローニャちゃんのロボットがこんなこともできるなんて。今度は私にも試させてよ。キアナはお断りです。La mission choix si 5 ennemis s'échappent. Ok, d'accord. On va faire gaffe du coup. Hop là. Ah zut. J'ai pas été assez rapide. Il y en a un qui est parti du coup. Pas que j'hésite à utiliser mes ultis. Ok, c'est bon. Ça va, ça va. Je pensais qu'il y aurait plus d'ennemis, mais tranquille. 行きましょう。4分後には帰還できます。ウェンディが移動に影響していないことは証明できました。 Parfait. Donc du coup, on nous a parlé de l'Hyperion, hein. L'Hyperion qu'on a mentionné plusieurs fois, qui a l'air d'être notre vaisseau du coup, qui appartient sûrement à l'école Sainte Freya, je dirais, vu qu'il y a Himeko et tout ça, Teresa. 今日のブローニャちゃん親切ね。ブローニャちゃんのシステムに親切っていうウイルスでも侵入したの？ブローニャお姉ちゃん。どういたしまして。ブローニャがすべきことですから。それとウェンディ、ブローニャのももにある装甲は見ましたか？ブローニャも昔、とある実験で両足を痛めてしまい、しばらく車椅子生活でした。ですが、最終的にこの外骨格装甲のおかげで。D'accord, c'est pour ça que Bronia aussi, elle se fait porter par son robot. Elle marche pas directement au sol. 私もいつかは治るってこと？自由に歩いて空も飛べるようになる。ウェンディならきっと大丈夫だと思います。聖フレイヤ学園に戻って足の崩壊エネルギーの結晶を取り出したらウェンディもきっと歩けるようになります。ありがとう。本当に優しいのね。疲れちゃった。 Ok, très bien. Donc là la mission c'est d'entrer au vaisseau. 私の出番奪わないでね。無双モード全開。 Oh zut. Très bien. まあちょっと不安かも。 Il y a pas mal d'ennemis sur la route. Donc j'apprends, hein. Je note absolument toutes les informations qu'on me donne. Enfin la plupart du moins, les plus importantes. 姉様が言っていました。協力しないと勝てない。はい。Parce que quand j'avais joué la première fois au jeu il y a 6 ou 7 mois, j'avais passé un petit peu les... Enfin, je m'étais intéressé au lore déjà, どうした？ mais peut-être pas assez. Il y a plusieurs trucs qui m'échappaient, 本当に珍しいわね。 et on est reparti dans les dialogues. 姫子少佐、学園に戻ったらウェンディの崩壊結晶を取り除く方法を考えましょう。そうすれば彼女の歩行能力も回復するかもしれません。それは無理ね。デザイアジェムはウェンディの体内でしか安定しないから。取り出してしまったら結晶は保存できなくなるわ。 Ah, on peut pas retirer les gemmes. Hein. じゃあそんな結晶捨てちゃえばいいでしょ。まさか石ころ一つが女の子一人の幸せより重要だっていうの？デザイアジェムはただの石ころじゃないわ。結晶内の強大な崩壊エネルギーが解放されたら一瞬で何都市かが崩壊するけど、それでもいいの？ Allez, quand même. C'est assez puissant, donc la gemme du désir qui est une partie du noyau de lecture du néant. でもキアナさん、もういいの。とっくに受け入れたことだから。バルキリーである私の職責は自分の命でより多くの人を救うこと。それが私の。 Ok. Protéger les ravitaillements. Oula. Ok, ça commence bien. Ok.
mais c'est terrible. C'est moins de 25 coups. Ouais, on va faire gaffe. Hein. Est-ce que j'ai des ultis prêts? Non, il n'y a pas l'air. Hein. Mais un petit effort quand même. Ok, nice. Ça va. Ok, ça va. Tant qu'on descend pas en dessous de 500, au niveau du ravitaillement, je me sens bien. Je me sens prêt. Hop. Pas de raison de paniquer, tout va bien. Il a des grosses patates lui quand même. Hein. Voilà, tranquille. ハイペリオンはまだなの姫子おばさん。誰がおばさんだって。まったく上官準備をしてその場で待機してなさい。ウェンディ、ごめんなさい。 Ah si, elle a l'air de marcher quand même, Brony. Hein. ブローニャが何も悪くない。崩壊エネルギー反応検出。ウェンディの体内にあるデザイアジェムの影響なのか。待って、反応がどんどん強くなっていく。あ崩壊指数1500、2000、一体どうなってるんだ。崩壊指数2000か。これくらいあればハイペリオンも一撃で壊せるでしょ。ウェンディさん、何を言ってるの。 Problème. この偽善者ども、あなたたちが憎い、すべてが憎い。みんなまとめてぶっ殺してやりたいほど憎い。このエネルギー反応はウェンディ、まさかすでにデザイアジェムの力を解き放ったか。それとも結晶の崩壊意志に操られていたのか。 Elle se fait un peu posséder par le pouvoir de la gemme. C'est terrible. On va devoir l'affronter du coup. Ah, sympa l'endroit. Ouais, typiquement, bon, j'avais déjà fait cette phase-là il y a plusieurs mois, la première fois que j'avais joué à Honkai. Mais un détail qui m'avait échappé, c'était que la gemme du Nesdir, ça provenait d'une partie du noyau de l'Archer du Néant. C'est quelque chose qui m'était passé par-dessus la tête et que je me souvenais plus vraiment. Donc c'est bon de revenir un peu sur le lore et de réapprendre tout ça. Ok. Voilà Wendy. Là. Ok, d'accord. On lui a mis un effet de saignement là, c'est ça. Ok, bah tranquille. Ouais, il me semblerait qu'il lui restait 2 barres de vie, donc on l'a pas encore eu totalement. Elle s'est retirée, très bien. Donc là on a fait l'acte 1. Ok, récupérer les récompenses, plein d'XP, c'est cool. Et c'est reparti, on continue. Hein. Une perte, moins de 20 coups. On devrait être bon au niveau des levels de nos persos. 今は情報を早く本部に報告し、S級バルキリーを出動させて彼女を捕まえないと。ブローニャはウェンディが他人を傷つけることはないと思います。危険は冒せないのよ。彼女のエネルギーは
律者に匹敵するのよ。 Donc ouais, elle a le pouvoir d'un Archer. 彼女の人格も崩壊によってねじ曲げられている可能性があるわ。私もウェンディを信じるよ長空市の時はメイ先輩も崩壊エネルギーに操られていたけど最終的には Nakazora. 自身の意志で崩壊に打ち勝ったでしょ Donc ça, c'est des événements qui sont passés avant l'histoire du jeu de Honkai Impact. Donc je suis pas très renseigné sur la licence Honkai, donc est-ce que c'est des trucs qui sont passés dans Honkai deuxième du nom? Parce que là c'est Honkai Impact Third, avec mon bel accent anglais. Honkai Impact 3. Donc je sais pas. Ok, d'accord. キアナちゃんの言う通り助けてさえあげればウェンディちゃんは本心を取り戻せるはずですよここの状況を本部に報告してから S 級バルキリーが到着するまでには30分かかる。ちゃんと理解した？何かしたいなら30分しかないのよ。 Ok, 30 minutes. 姫子少佐ありがとうございます Ok, c'est parti. 一緒にいると安心します私の出番奪わないでね Éliminer au moins 3 ennemis. Ok, ça va être fait ça. De toute façon, on n'a pas trop le choix d'éliminer les ennemis pour avancer, donc ça va être fait. Ok. どこへ行くのよ迷っちゃいそうでも悪いニュースが2つあるわ。 Deux mauvaises nouvelles. Aïe. 天命本部がウェンディを第4律者に認定 Ah した d'accord. もう一つは第4律者を捕獲する Donc Wendy est considérée comme le 4ème Archer du coup. バルキリーがもう出発していることよ。 S 級バルキリーがなんでもない時だったら手合わせしたいなでも今は会いたくない Ok, ok. J'ai les souvenirs qui me reviennent petit à petit, et oui, c'est vrai. Donc Wendy est le 4ème Archer. 黒いヘルメット Durandal. 巨大なランスを持っている。今の S 級バルキリーの中では最強だそうよ。 Une Valkyrie de rang S qui veut nous envoyer. Très bien. お腹空いた Donc faudrait mieux qu'on gère la situation avant qu'elle arrive, quoi. 姉様が言っていました Si on veut pouvoir sauver Wendy. J'allais dire Venti à l'instant, mais... ce n'est pas le bon jeu. Mais je sais que Venti est inspiré de Wendy dans son design. 天命の衛星によるとついさっき5隻の空中戦艦が太平洋上空を横切るのが観測された。 Ok. 現在位置は不明とのことよ。 Donc je suis en train de différencier un petit peu les organisations aussi. On a Shixal. Shixal, ça va être un peu ceux qui dirigent les Valkyries. Les Valkyries comme nous par exemple. Et on a Anti-Entropie avec le premier Etcher à leur tête. Hein. C'est un peu les deux gros organismes que je retiens là. 空中戦艦まさかレゲントロピーの部隊 Ah, tiens, les voilà justement. Anti-Entropie. そのはずよ。3人ともよく聞きなさい。レゲントロピーの部隊を見かけたらすぐに捜索は中断すること。あなたたちまで危険な目に遭わせたら取り返しがつかないわ。ピアナ今回は手を貸してあげるよレゲントロピーのキツネどもがついに手を出してきたみたいねでもちょうどいい機会かもね手を貸す一体何をちょっとすればわかるよ Ok. Il se passe des trucs. 次の目標は何ですか Anti-entropie. Bronya, elle était à l'anti-entropie à une période. Hein. Donc on a appris ça dans le chapitre 1, je crois. Hein. Mais maintenant, elle est avec nous. Ok, boss. Un mecha. Donc là, le mieux, ce serait d'envoyer Bronya. 目標 Hop là, coup de laser. C'est vraiment le spam, hein.
Là, je vais entrer en surchauffe. Parfait. ウェンディは見つかった？もう時間はないわよ。あと2分で S 級バルキリーがニュージーランドに到着するわ。レゲントロピーの空中戦艦も。 Il va falloir qu'on se dépêche. ああもう間に合わない。 S 級バルキリーとレゲントロピーの部隊のことは心配しないでいいよ。まさか学園長 S 級バルキリーの待機命令を出せるんですか？残念ながら私にその権限はないのよ。でも彼女たちの位置を知る権限ならあるよ。まさか。正解。公共チャンネルで S 級バルキリーの位置を実況したわ。レゲントロピーの通信システムは進んでいる方。 Ah, 実況放送は聞き取られるはず。それならキツネたちは S 級バルキリー malin. に奇襲をかける選択をするはず。 Donc Teresa elle va faire en sorte qu'ils se battent entre eux, quoi. Comme ça va nous acheter du temps. 通りで遠くから爆発音が聞こえるのね。自分の人を売るのはいささか不本意だけど S 級バルキリーもそう簡単には負けないわ。レゲントロピーの連中が時間稼ぎをしてくれるといいね。よし、次は私たちの番よ。 À nous de jouer. 疲れちゃった。行きましょう。 Gimacho, ウェンディ、やっと見つけた。 Wendy. どうして追いかけてきたの？殺されたいの？さっきは逃がしてあげたのに。まさか私を倒せるなんて思ってるの？メンリーちゃん、お願いだから一緒に帰ろう。ここはとても危険なの。天命本部 Donc c'est bien ça, hein. Durandal elle est avec Chixal. レゲントロピーの部隊も到着しちゃう。 S 級バルキリー、いつ者に匹敵するレベルの力を持つと称えられているバルキリーのこと、いいわ、試させてもらう。私の力が S 級バルキリーを超越しているかどうか。あなた私より傲慢なのね。私とやり合おうだなんてさっきはうっかりしてただけよ。本気を出したら律者を倒すなんて簡単なんだから。 Ok, on va partir sur le deuxième round. 悲しませたくないからあなたたちとは戦えない。追いかけてこないで。また飛んでっちゃった。 Va falloir qu'on la rattrape. 安心します。 Donc Durandal hein, qui a été envoyé. C'est un nom que je vais devoir me rappeler aussi. Faut que je note. 先ほどデュランダルと通話したよ。どうでした？彼女の一座標は取得できました。本当に騙しやすいので。さすがは正直者で有名なバルキリー。仕方ないの。すべてはキアナたちの時間稼ぎのため。しかし彼女の位置を敵に暴露するなんて、デュランダルは少なくとも私たちの優遇。あんなうるさい小娘は優遇なんかじゃない。私はあの子のせいでどれだけ苦労したことか。 Ah, donc elles se connaissent こ bien. の道ネゲントロピーを討伐するからデュランダルに手助けしてもらおう。位置を暴露したってネゲントロピーに少しの情けをかけただけよ。何せあのデュランダルは化け物なんだから。 Les dialogues passent assez vite hein, parfois. Hein. すごい、テレサちゃん愛してる。それはそうと早くウェンディを見つけないと。 S 級バルキリーと会えなくて内心ちょっと残念だけどね。今の間抜けなあなたじゃ彼女との訓練で殺されてしまうわ。え、訓練で死ぬってこの世に本物の変態がいるとしたら彼女のことよ。天命にいる3人の S 級バルキリーのうち2人は驚異的なテンプの才能を持っているけど、彼女だけは圧倒的 Il y な a 3 Valkyries de rang S à Chixal. S 級バルキリーが1回でできることを彼女は10回も20回もやらないと見つかない。それを100回やるのが彼女よ。 Ok. でも彼女が一般人なら100回やっても無意味でしょう。 Je note, hein, je suis en train de prendre des notes, vous inquiétez pas. 努力次第で何でもできるって考えてる。例えばあなたは理論試験の成
C'est une bosseuse du Randall. そんなの悪夢としか思えない。じゃあやっぱり会いたくない。なんにせよ私はテキストを見るだけでこの世界に生まれたことを後悔するんだから。ちょっと不安。ここは譲れないわ。 C'est marrant, du coup on voit bien un peu les caractères différents entre Kiana et d'autres Valkyries. Durandal est vraiment plus du côté sérieuse, un peu comme Mei d'ailleurs. Mei elle est plus sérieuse et Kiana c'est plus la marrante du groupe. で、話は戻るけど、テレサってその S 級バルキリーと仲がいいの？そこまで親しくはないよ。彼女が A 級バルキリーになりたての頃、私の指揮官があっただけ。それって親密な上司と部下の関係じゃないの？そこまで親密じゃないの。その言い方からして以前に何かあったの？大した問題じゃないの。 Elles se connaissent en tout cas, toutes les deux. あの S 級バルキリーは変態レベルの真面目だって。うん。その真面目さゆえに私は息が詰まる思いだったの。彼女からすれば上司は軽々しく喋ったらダメだし、昼夜問わずに仕事に専念しなきゃダメだって。聞いただけでも恐ろしい。私の上司が姫子のようないい加減な人で助かったよ。もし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 今通信中なんだけど。でもその後、やっと彼女に煩わされずに済む方法を見つけ。方法？どんな？それは私個人の秘密よ。キーワードはRoland? 彼女がうるさい時にはこの言葉さえ口にすれば静かになってくれるよ。館長、起きて。 Je sais pas qui c'est. Est-ce que c'est une personne, Roland? ここは譲れないわ。 Oh. J'ai à moitié coupé mon mute, ça va bien. Ok. Bon là on affronte full bête Honkai psychique. Donc Mei elle est parfaite pour les affronter. Ah, j'ai rien dit. Il y a des zombies aussi. どうしよう。どうしたの？グランダルからもうネゲントロピー部隊を撃退したって通信が入ったのよ。 Ah ouais, déjà. さすがは S 級バルキリー。 Elle a l'air balèze du Randall quand même. 私にだけ現在位置を教えたのよ。なぜネゲントロピー部隊に襲撃されたのかと聞かれたよ。だから学園長、騙すのは良くないですって。とにかく合理的な説明を考えないと。さもなければまだ彼女は報告に行っていないはずだけど、絶対に丸一日お説教されるよ。でも私には関係ないと思います。逃げ切ったと思うのか、姫子先生。学園長、一つ思いつきました。天命組織内にネゲントロピーのスパイがいて位置情報を漏らしたね。それじゃ天命内部が混乱しちゃう。ブローニャの案はネゲントロピーが Nous devrions quoi? Ouais, 目的そのものが S 級バルキリーを狙撃することだったため、彼女が到着してすぐマークされた。 Ok. かなり合理的な感じね。でも S 級バルキリーをターゲットにするには今回のネゲントロピー部隊では戦力が足りなすぎる。やっぱりバレちゃう。じゃあやっぱり私のアイデアで C'est en train de chercher une excuse du coup 実際に通ったルート pour rendre des comptes à Durandal. 有名なゴールドコースト観光コースだったの。だからネゲントロピーの部隊はただの観光に来てて。そんな口実。わらじ飯でさえ Bon, sinon les filles, on doit rattraper Vendy, hein. Faut pas oublier non plus. いけるかも。ファンタジーっぽいものの明らかな論理の破綻はない。試してみよう。どうでした学園長。うまくいきました。信じてくれたね。まさか正直すぎるあまりおバカ同然なのかしら。デュランダルは話のわかる人だと思っていたよ。いいお友達になれるかも。 Ok.
Moi j'espère que je passe pas les dialogues trop vite pour vous. Mais vu que c'est doublé, je redouble pas par-dessus eux. Si jamais vous voulez que je double quand même par-dessus leur dialogue, n'hésitez pas à me dire dans les commentaires et je ferai ça dans les épisodes prochains s'il y a d'autres phases comme ça. Ok, on arrive sur la dernière partie du chapitre 3. 行きましょう。 Là, ok, on est revenu ici du coup. しつこい。それならあなたたちを懲らしめてやるわ。 Ah, la musique est vraiment 私 bien. のセリフよ。ウェンディちゃん、信じて。あなたは崩壊エネルギーに侵食されて自分を見失ってるだけよ。キアナ、待ってください。ブローネはウェンディと少しお話がしたいです。来ないで。嫌よ、話だってしたくない。ブローニャお姉ちゃん、来ないで。ウェンディを見ているとブローニャは思い出します。孤児院にいた頃、 Ah, という子がいました。 scellé du coup. 彼はウェンディみたいに強くて優しい子だった。ゼーレも一度は崩壊に意識を操られましたが、最後は打ち勝ちました。ブローニャが改造手術を受けた時も苦しかったんです。今でもですが、一筋の希望さえあるなら前を向くべきです。ブローニャにはウェンディの苦しみがわかります。だからブローニャは苦痛に耐えているウェンディの強さもよくわかります。だから諦めないでください。ブローニャはずっと信じています。 Donc ouais, Scellé c'est le personnage que j'ai débloqué récemment là, que le jeu m'a fait up. Donc ouais, c'est la première fois du coup que dans l'histoire elle est mentionnée. 私、ブローニャお姉ちゃんを信じる。ブローニャお姉ちゃんが私を信じてくれるなら、私も自分を信じてみたい。よかった。ウェンディちゃんの意識が回復したみたい。ああ、ほっとした。ぐずぐずしてないで、早く一緒にハイペリオンに帰ろう。私たちはみんなすごいバルキリーだから、もし崩壊に操られたらすぐにでもやっつけちゃってたよ。 Ok, ok. Le speech de Bronya a l'air d'avoir marché. ウェンディ、安心してください。ブローニャと一緒に帰りましょう。そうだ、ブローニャお姉ちゃん。またあのロボットに乗りたいんだけど、いいかな？いいですよ。重装ウサギ 19C 起動。ブローニャ、親愛なる我が娘よ。 Cocolia. 今すぐ第4律者を回収しなさい。第4律者は重要な実験サンプルなのよ。回収できなければ殺してしまいなさい。天命の手に渡らせるわけにはいかない。 Je ne laisserai pas Chiksa s'en emparer. Cocolia c'est peut-être du coup une personne qui gère l'anti-entropie, vu qu'elle était là-bas avant Bronya. 嫌です。ははん、あなたったら自我の意識が強くなってきているみたいね。ですが抵抗は無意味。最高権限司令、第4律者を倒せなくとも引き止めておきなさい。主力部隊がもうすぐ到着するわ。最高権限指令入力。重装ウサギ 19C 狙撃モードにチェンジ。 Aïe aïe. 第4律者を攻撃。やめて。ブローニャちゃん、何してるの？ブローニャお姉ちゃん、どうして私を攻撃するの？さっきの話は全部嘘だったの？私、もう誰も信じられない。 Ah, donc elle a pas pu refuser les ordres de Cocolia, Bronya. Sûrement à cause de la puce qu'elle possède du coup. En elle là. Ok, deuxième round contre Wendy. Ok, d'accord. Je sais pas si on va renverser plus de 5 fois. Ok, on va faire attention. Aïe aïe aïe. Oh non. Ok. Au pire c'est pas grave. Si ça passe pas, je
Je le referai de mon côté pour avoir toutes les récompenses. Ok, ça va. Là, on a nos ultis. On claque tout. Ok, on se sort bien. L'ulti. Amaterasu. Ok, c'est bon. Objectif accompli. しつこい粘り強さこそ私の長所よ。まだまだいけるわ。残念ですがこれ以上は待てません。全戦術機構ステルス解除。目標第4律者。そんな律者を一撃で倒すなんて。新しい戦術機構なかなかのものではないか。彼女を弱らせたあなたたちに感謝せねばならないな。おっと忘れるところだった。ここに律者がもう一人いることを。ブローニャ、我が娘よ。第三律者を捕獲しなさい。あ、はい、お母様。メイ先輩、ブローニャちゃん。どうして。ライデン・メイの捕獲完了しました。残り1名。周囲に天命部隊を確認。接近中です。命拾いしたな。全軍寄港せよ。il va falloir qu'on fasse quelque chose pour cette puce, hein. ネゲントロピーにさらわれてしまった。後から駆けつけた姫子はキアナしか救出することができなかった。食いながら聖フレイヤ学園に戻ったキアナはメイ救出作戦を練り始めた。Ok. C'est comme ça que termine le chapitre 3 du coup. Ok, nouveau stigmate. Elisabeth Bathory, très bien. Mes récompenses. Ok, très bien. Du coup, chapitre 3 est fait. Ok, du coup, on a rencontré le 4ème Archer. Je regarde mes notes. On a appris que les 4 gemmes, ça vient du noyau de l'Archer du Néant. Il y a une bataille entre Chixal et Anti-Entropie. Du coup, Cocolia, là, qui est la boss, l'ancienne boss de Bronia, j'imagine, ça n'a pas été dit, je crois, mais elle doit venir d'Anti-Entropie, je pense. On va sûrement en apprendre plus durant le chapitre 4. Le sourire argenté de la trahison. Ok. Donc ouais, ils ont capturé Wendy et May. Du coup, Kiana, là, elle va être toute seule pour le chapitre 4, j'imagine. Elle va devoir sauver tout le monde. En tout cas, ça va être tout pour cet épisode-là. Je pense que là, pour le prochain épisode, ce que je vais faire, c'est qu'on va se charger de... Voilà. Terminer le premier Samsara. J'ai cette mission-là à faire hein, dans le manuel du novice. Et je pense que je vais filmer le premier Samsara parce que de souvenirs, il y a du lore dedans. Je pense que ce serait plutôt intéressant de le filmer et de le partager sur la chaîne. Donc voilà, prochaine vidéo du coup, on va se charger de ça. Premier Samsara. Et bien merci d'avoir regardé cette vidéo si vous êtes encore là. Et n'hésitez pas à passer, à mettre des commentaires et tout ça. Ça ferait toujours plaisir. Allez, à plus!